KSA Lamding Road Hamren District Committee atum pen Samson Singh ti college along puthot Samson Singh ti college unit Arpukelar mai kepadodam Nizangkar biang long bai thalang solong kepadodam Samson Singh ti college along KSA Hamren District Committee atum pen cepatir pipon sipini ni phaing koi rahinia ni puthot Samson Singh ti college unit Arpu kimi kapar jadam thu Pini bangso amai long ex general secretary Samson Singh ti college union body khor Singh teron pen si mai charipon Bangso Arpu kimi kepek ponalong alhiman pen KSA Central Committee General Secretary Sumit Timongla pen VP Atur Singh Teron Office Secretary Bir Singh Tok bila pen Hamren District Committee along claim bang pubang phetum chetong norinti Lason sipini bangso Arpu kilar ponalong borlong ki milik President Lina Kram sapi VP Borsing Singnar Secretary Addition Hanse Assistant General Secretary Dilip Tok bi Game and Sports Secretary Dhanesh Warlongphar Music and Culture Secretary Mukrang be Organizing Secretary Ruhila Phangchopi Office Secretary Pratap Rongpi Education Secretary Sonjit Ingti Propaganda Secretary Alang Lipansi Arpu Ingwai Ponlo Lason sinone prangke wang jilang ansita me college along kisung ke doan lapen kinang jialong ason ansita me KSA tumben cerap dun berji pusi cecaka lapen non un an kera pen Samson Singh ti statue sita me college along ke pado pon jepan KSA pen claim pon poputa lam the cepak lang pon rinti Samson Singh ke college along isi unit form lo labang so unit ke form nang ko alam the la ke tumdak Samson Singh te college along gasomet pet quality education long ni polutang te tak kaweson do piglang lapen provincialize ita me mon pelang lapen dak kapret kacing thora mu kijuna lang punon parking place punon lahai ita me awelang silabang so asai kideng ponji wapan jili tum labang so unit sing lo lapen ke better education mate quality education na thuri tum ke pon thekjia phanse labang so unit ni tum Hamren District Committee hin pen pado pon lo Samson Singh dia college ke isi ladak amri jinpong lapan baithalang so lapan adung ra ahawar phan ke la so labangso college hanlo nasi labangso college paching thur ji phan quality education tame anso se pangchui phan bangke ladak penang an kaching thur nang dia mo ba penang sot nang dia mo bangke dak wanang silang number 1 bangke dak Samson Singh ti statue a college amen tame Samson Singh ti college lo sitama a statue bang non punon danan tame abe kolte la bangke asap so kecelang no sondo sinilin niltum hintan mathadam lapran soni bangke nadak bangso institution ong bangso college non muneng anke silver jubilee katalon ji aning kanno 25 years ke pleng ko sitame non punon dan antame provincialization bang dak wan gelang government hinten grant gelang provincialization masih provincialization pan penangan itu kese lottery song pen tame penangan dengpon lo program mate memorandum long tame jokpon nilitom ya dak dek all kar beng long konar nasi hai project pen wanang popu nilitom demands respond bom nilitom council bang tame nilitom memorandum jok pon bom si bang bom dan state government tame memorandum ke jok pon do record do masih ning duk lo pini masuk Samson Singh ti college itu Bru Samson Singh ti college amen pen itu bangso institution pada mesen environment lerseng environment adi mongsi silent environment adi mongsi dolos idame provincialization bang ave apen statute ave apen third bang ke dak parking bang tadunang silang dak bike parking kan bike bang ke arni kisoba ni hanlong parking nang ko ti ba kini RV tame hai ki sungdo akan port bang ke playground sane donang lang playground le non matang is tame indoor la badminton court ba volleyball court tame ba basketball court tame dak extra curricular so abang dos on them me party sini abang lang facility bang senang lang kijuna lang bang drinking safe drinking water bang senang dan overall bang kedak litum dak environment bang educational atmosphere kacali atmosphere bang senang po bang ipil lo dan litum dak ini unit hoy kese unit hoy bang same un an ke ni tum cerap cetuku dan dak Hamren District bang same Central Committee bang same dak kisung sonsuri same litum kisung long arjab dunji kusini litum ini cetan pon